Yog no sawv daws tuaj coob coob, peb tos ib co khaub ncaws no tuaj rau lawv, sawv daws tuaj coob coob. Peb ris ib co khaub ncaws tuaj faib rau cov tsis tau ntseeg nrho, pub sawv daws yuav. Ob tug me ntxhais, me ntsis neb puas yuav khaub ncaws neb yuav neb tuaj nqa ib co. Sawv daws nqa, sawv daws yuav ib tug ib qho me ntsis. Tswv Yeeb, Hmoob xeem Vaj, Tswv Yeeb lub tsev xeem, Hmoob xeem Vaj. Tsis tau ntseeg Tswv Ntuj. Ib npog, ib npog tus tsis tau ntseeg Tswv Ntuj. Cov ntseeg tsa tes seb. Cov ntseeg Tswv Ntuj lawm na. Peb tug xwb, peb tug no xwb. Cov tsis tau ntseeg tau na. Tsis ua cas ne, tau xwb. Ob daim lev ob lub vij tsam no ne sawv daws coj peb mus xyuas. Nej ob peb tug nyob ntawd, cov khaub ncaws nyob ntawd na. Nej mus no ces nej mus kiag kiag kom mus txog tim laj txhob mus coob coob ces nws tsis tshua zoo nkauj na. Ob daim lev, hais nej nyob ntawd tau. Ob daim lev no, ob daim lev no hab ob lub vij tsam no ces yog lawm 100 yig, 100 yig ces thaum no peb yuav mus saib rau tus txiv ntxawm tus nws yau 10 yig xyoo. Xib hwb, tos yog xib hwb Txwj, peb tus xib hwb. Lawv lub tsev lub no. Dub dub yog. Txiv me nyob tsev txiv me. Rov tuaj txog dua ib zaug lawm. Tej zaum koj tsis pom kuv tsis paub tab sis rov tuaj txog dua. Tus uas zaum tuaj nrog koj tham tham. Qhov muag dig tas tsis pom kev. Tus ntawd yog xib hwb os. Xib hwb Txwj. Yog tus hais os. Twb tsis muaj tes thiab. Ua cas tsis muaj tes lawm? Niag tub hluas muaj 11 xyoo, tus niam xya tseem nyob ces nws tias tus hlawv phom qhov zeb, dlej seb tus npuaj ntses tus na, hlawv na tsaug. Hlawv pob zeb. Muab xav tias koj kob phom raug. Hlawv ntses os. Zaum no niaj tag tuaj raug. Ua qhov muag ua cas ho tsis pom kev hab? Hlawv cov ho tseem los ceev tawg lawm los qhov muag lim tag hab, tes tu tag hab na. Ua li ko yog, ua koj lub npe hu li cas? Thoj Me Kwv. Yog Hmoob xeem Thoj yog? Ua li ntawd. Koj muaj tsawg xyoo tej lawm koj puas paub? Nyias muaj 50 lawm. Tsub xyoo. Ua li, nyob li nim no koj raug li no, qhov muag tsis pom kev na, nrhiav noj nrhiav haus ua li cas lawm xwb? Tsis paub nrhiav, kuv cia tau nyob nyob, thaum nyob ua ces nws twb tuag tag ces thaum yog kwv nyob hlob ces thaum ntej niam txiv faib qhov teb, yawm ncauj no tus twg ua qhov teb tus twg pub mov noj, tsis pom kev noj tsis pom kev ua cas yog mas yus ua tau ces luag tshee me me ces yus lam xuas noj xwb mas noj tag ces tsis pom qab mus ua cas, nyob yus xwb. Ua li, Neb tsis yog tub nyab los? Txiv ntxawm tub, txiv ntxawm tub, tsis yog. Txiv pem. Nws ua koj qhov teb, koj nrog nws nyob nws pub mov koj noj. Txiv me tuaj txog lawm, ua tuaj txog dua ib zaug lawm. Ua tuaj kev keev npawg. Ua cas koj zoo li thiab mas? Ob kwv tij nyob li tas tas. Ntawm no, tus ntawm no xib hwb Txwj, xib hwb ntawm peb. Ib plab saib plab puas kub. Ib tas ntawm tej ua siab li koj. Caj qaum li cas saib tig saib. Ub, caj qaum zoo li no thiab. Zaum no zoo dua thaum ub tuaj vwm, thaum ub tuaj mas tsis nyob li vwm. Ob kwv tij zoo li no tas tas. Ob kwv tij mas. Ob tug zoo tuag tas no. Ua txiv los tau, ua hais li puas ntseeg Tswv Ntuj? Ua koj tsis hu xov tooj rau nws puas kheev ua? Ntshe yog tus txiv ntxawm ho nws xwb ces kuv ho yuav tau muaj ib tug niam tsev nws yog peb cov ntseeg Tswv mas nws hnov tias kuv yuav tuaj xyuas nej. Tias yog li koj mus xyuas muaj cov neeg txom nyem no ces kuv cev me ntsis txiaj rau koj coj mus. Lawv txom nyem ces koj pom zoo hais tias koj muab pes tsawg rau lawv los koj muab koj, tiam sis tau pab kuv coj cov nyiaj tuaj, tuaj lawm. Yog li mas kuv thiaj rau cov nyiaj me ntsis yuav tau ob daim lev thiab ob lub vej tsam ne, ces koj los txom nyem ib yam thiab ces muab ib daim rau koj na. Muab ib daim rau koj, muab ib lub vej tsam rau koj. Tsis ua cas, peb zoo tes zoo taw ces peb mus los yooj yim thiab. Ua li ces muab lub vej tsam ne rau koj txiv ntxawm. Ces muab ib daim lev rau koj thiab. Ib tug niam tsev nws xa nyiaj rau kuv, kuv muab nws cov nyiaj yuav na. Rau siab ntseeg Tswv Ntuj os, cov nyuag khoom no mas yoom txawj tas na, tiam sis Tswv Ntuj mas haj li nyob mus ib txhis na. Tus thaj coj kuv yav tas los ib txwm nej sawv daws tsis paub nej muab kuv qhov thaj coj no xwb. Yog, yog, yog li. Ua li ntshe peb tuaj tas li thiab los yog? Tas tau. Kuv tias pheej ua hauj lwm tas ntev ntau ces lawv tsis muaj, puag ta peb twb nqa lawm. Cov qhab nyom peb ne. Nws kuj ntshai tsam nws yog muaj, nws yog tso quav tso xwb nws tsis muaj dab tsi. Tus txiv ntxawm no tsis muaj ib daim lev li los? Tab sis coob coob li lawm, zos peb faib mas nyuaj lawm. Koj yuav ua li cas? Koj yuav ua li cas? Ua li uas xib hwb hais xwb. Peb cia li muab laub rau ntawm ni lawm. tus xaiv lub twg los tau. Zov peb mus kuj muab daim lev ua los nag tuaj cas. Tiam sis coob coob ib tsam ib co los ua ntej ib co los ua qab. Nchuav ib hnab puas txaij xub as, nchuav ib ob hnab xub. Saib. Faib thuav ib hnab tas yog cov tsis tau los mas ho mam muab cov tsis tau los ib hnab zov peb thuav li, muaj ib co tsis los no vwm. Tab tom los nag thiab lauj, tab tom los nag tab sis nws coob coob kawg li, ib txhia tuaj tsis tas, hnub no los mus ua teb lawm, ces ib txhia tuaj tsis tas. Li ob hnab xub os, ib hnab sib tawm li na, zov peb ua ib co tsis los. Thawj zaug mas peb nqa ib co tuaj tab sis peb nqa tsis lawv muaj ib txhia tsis tau ces tu siab. Cov me nyuam khaub hlab. Nej cov nej puas muaj cov me nyuam uas niam txiv tuaj? Hais mas hais li tus, ua li los zaum no mas kuv xav nyob li no, saib los ib tug khaws ob lub na, ib tug khaws ob lub na. Lub twg zoo, lub twg zoo, Sawv daws yuav na, cov tsis ntseeg thiab cov ntseeg sawv daws yuav. No xib hwb mus faib na, kuv tuav xib hwb lub xov tooj, kuv lub los kuv tuav thiab, ces xib hwb mus faib na, xib hwb thiaj faib tau. Muaj ib co nyob deb deb puag nraud na. Ntxawm Tswv Yeej, Tswv Yeej, Ntxawm Tswv Yeej, koj mus hais xyuas hab koj hais tau. Tsis los lawm kuj txhob tu siab, thiab ua cas tsis muaj neeg yuav tshav liab ne yog? Tus tshav liab no twb zoo tag nrho nej cov niam tsev. Tus twg niam tsev, koj yog me nyuam tub ne? Niam tsev no nej puas yuav? Koj yuav los? Niam tsev. Saib nawb cov me nyuam no, coob heev tsis tau ntseeg Tswv Ntuj ne, cov no tsuas yog ntseeg ob peb tug peb plaub tug xwb, muaj ib txhia tsis tau ntseeg nawb. Nej saib, tim tej no mas yeej muaj Hmoob coob tshaj plaws nyob rau tim tej no tsis tau ntseeg Tswv Ntuj, tsuas yog ib koog uas txom nyem tshaj plaws no hais los ntseeg ib co xwb. Koj muab ib co rau nws es nws, koj xav puas los ob peb lub rau nws lawm? Koj xav puas los ob peb lub rau nws os, rau nws qhov nws dig dig muag nws tsis pom kev tuaj. Muab rau tus txiv no, tus txiv tus lub ko hau no lauj. Koj muaj ib pob los? Tsis muaj, tsis muaj ntawd os. Khaws li khaws. Tsis poj niam. Muam li ne, puas nab tau? Me tub, me ntxhais, me ntxhais, Saib nws tau mas coj mus me ntev me ntsis loj mam hnav nqa mus. Nej yuav ces poob nyiaj ntau os. Ub, sov tshaj plaws lauj. Nej saib, sov tshaj plaws lauj. Sov tshaj plaws. Nej saib. Sov dhau lawm, koj paub tau. Koj tuaj nawb. Tshuav tus me ntxhais no tsis tau tau, koj muab ib lub rau. Tshuav tus ntxhais ntawm no. Tshuav tus ntxhais no tsis tau. Kab kwv nqa mus rau tus txiv os. Tshuav lub no thiab mas. Muab lub no rau tus ntawd. Muab lub ris no tus poj niam no. Muab lub ris rau tus poj niam ntawm koj, tus ntawm koj. Yog los. Tshuav lub niag, tshuav lub niag. Tshuav lub ris no. Lub ris tib neeg los poj niam. Muab rau tus tib neeg poj niam hnav tau huv si lub ntawd. Ua cas tus me nyuam tau quaj quaj. Txoj kev uas kuv ua tub kuv hais tias dhuav lawm no mas, ib, thaum peb ib tug uas nqus ib pas tsis los, peb tsis pom qab ua li cas, yuav tsum hu txiv muam tuaj muab nws ntawg mus. Lub no yog lub tsev pe hawm, lub tsev pe hawm zoo li no ne, nej saib. Lub tsev pe hawm yog lub no, sawv daws tuaj pe hawm rau lub tsev no, nej saib ne. Koj puas yog niam tsev rau lub ni os? Nej pe hawm rau lub ho puas yog? Nej pe hawm lub ho ni, koj hu li cas? Neb lub tsev hu li cas? Yij Fwv, Nyiaj Fwv. Koj yog tus lub tsev pe hawm no, pe hawm koj tsev. Nyiaj Fwv, xeem dab tsi? Xeem Vaj Ncuab. Nyiaj Fwv, lub tsev no lub tsev pe hawm txom nyem tshaj plaws, tsis muaj rooj zaum. Saib neb luaj nyuag no xwb. Peb Hmoob tus txom nyem tiag, los ntseeg Tswv Ntuj, pe hawm tej lub tsev zoo li no. Nej saib seb, hlub lawv kawg nkaus nawb. Tej tsev zoo li no xwb, qhia hauv no. Koj puas nyob zoo, kuv nyob zoo, kuv zoo siab tau tuaj ntsib koj, kuv zoo siab. Nyob rau qhov no ces ib lub tsev zoo li no, nej saib lub luaj nyuag no, ces yuav mus nrog nws tham seb nws lub npe hu li cas. Xov nruab xwb nawb, tej nyuag nruab tshwm tshwm lawm thiab. Xov tej nyuag nruab li ntawd, ib tsam no tshwm tas tas thiab lauj. Kuv ob tug muaj ib tug ces nws rau pem, ua pem looj meej lawm. Koj lub tsev tsis muaj ntoo ua los? los muaj? Tsis muaj ntoo. Peb teb chaws no ces zaum no mus tsev, yog cov ua tsev li kuv no ces mus yuav cov xyoob kom loj zog kuv cov no los ua xwb. Nyob cas tsis tau ntev ne? Yog cov loj loj nws yog tso khov kho lawm ces nws peb plaub xyoos tej thiab. Ua li tsis vov vuas tej los? Vov vuas kub kub, me me li no vov vuas ces nws kub kub. Vov vuas ces kub kub. Mov tsis muaj hab los? Mov tas ntxov thiab. Ua koj npe hu cas na? Zoo Leej yog. Neb, koj xeem dab tsi os? Xeem Hawj. Neb muaj tsawg tus me nyuam? Ib tug. Nej peb tug yog? Ces koj nyob lub no. Me me heev vwm. Luaj ib lub nkuaj nyuj tej xwb ntag vwm. Tsis tshua luaj hab vwm. Nyob nyob los puas npaj siab yuav ua dua hab los tsis npaj? Yuav ua li cas, yuav ua tsev tswm thawj los? Tsis pom qab ua li cas thiab. Ua li yog muaj ncej ntoo no ua puas tau, puas muaj ncej? Tsis muaj. Nyob li ua nkees ne puas tau, ua cab no puas tau? Ua nkees ne puas tau?